Уджӧн доймалӧм республикаса сизим олысьлы Комиын Россияса социальнӧй фондсянь сетісны автомобильяс. Куим машина Сыктывкарӧ, нӧшта нёльӧс Ухта, Печора да Воркута. «Лада Грантаясӧн» кутасны ветлыны ки помысь. Сӧмын татшӧм техникаӧн вермасны вӧдитчыны кок доймӧм бӧрын. После получения травмы человек проходит экспертизу в медико-социальной экспертизе по направлению от врача. Направление это выдает лечащий врач по месту жительства человека. Вот. Также у человека не должно быть противопоказаний к управлению транспортного средства. Вот, автомобиль мы выдаем, как правило, один раз в 7 лет. Кыдзи пасйӧма нин, автомобильяс сетӧны ӧтчыд сизим вонас. Выль машина босьтігӧн важыс кольӧ кӧзяинлы. Визинса олысь Курбон Умаровлы вичмис нин нёльӧд автомобиль. Тайӧысь сэні эм весиг кондиционер. Мужичӧй ветлӧ оз сӧмын ас сиктӧд, но и Киров да Ижевскӧ. Зажигание проверил, подходит, замок, всё. На ручнике. Ага. Вот у нас тормоз. А на руле что за штучка вот эта? Это газ. Та кындзи социальнӧй фонд юкӧн вештысьӧ ломтас-мавтасысь и ӧтчыд капитальнӧя дзоньтасьӧмысь.